Þá komið að 7. liður á dagskrá, Hvannavallareitur, deiliskipulag og til máls tekur bæjarfulltrúi Þórhallur Jónsson. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Þá liður 5 í fundargerð skipulagsráðs dagsettur 25. nóvember 2020, lögði fram að nýju lokinni auglýsingu tillaga að deiluskipulagi sem nær til lóðarinnar Glerárgötu 36. Var tillagan auglýst samkvæmt 1. málsgrein 41. greinar skipulagslaga nr. 123/2010 þann 24. júní 2020 með athugasemdafresti til 5. ágúst. Bárust 3 athugasemdabréf auk umsagna frá Vegagerð, Minjastofnun, Norðurorku, Hverfisnefnd Oddeyrar, Ungmennaráði og Öldungaráði. Þá lögð fram tillaga sviðsstjóra skipulagssviðs að umsögn umkomnar athugasemdir og umsagnir. Deiluskipulagstillagan lögð fram með þeirri breytingu að gert ráð fyrir að lóðinni Glerárgötu 36 sé skipt í 2 sjálfstæðar lóðir auk minni háttar breytinga í greinargerð. Fyrir liggur samkomulag við lóðarhafa skiptingu lóðarinnar. Skipulagsráð leggur til við bæjarstjórn að deiluskipulagið verði samþykkt með minni háttar breytingu hvað varðar skilgreiningu lóðamarka og að sviðsstjóra skipulagssviðs verði falið að annast gildistöku hennar samkvæmt 42. grein skipulagslaga nr. 123/2010. Jafnframt lagt til að bæjarstjórn samþykki fyrirliggjandi tillögu að umsögn innkomnar athugasemdir. Það bæjarfulltrúi Þórhallur Jónsson. Lokið máls sínu. Næst tekur til máls bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, mér þykir bara ástæða til að fagna þessari tillögu og fagna þeirri lausn sem komin í þetta mál og ég vil bara taka það eða hrósa skipulagsstjóra fyrir hans framgöngu í þessu máli sem hefur greinilega verið mjög til bóta. Og það bara gott að sjá þetta mál vera leyst og við förum að sjá uppbyggingu á þessu reit. Takk. Það bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason. Lokið máli sínu. Næst tekur til máls bæjarfulltrúi Hilda Jana Gísladóttir. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég veit að það svona kannski ekki venjan að við ætlum að fara að endurtaka hvort annað en ég bara verð að nýta tækifærið og taka undir með bæjarfulltrúa Gunnar Gíslasyni að ég tel þetta alveg ákaflega mikilvægt mál og ég held að við séum öll sammála það að þarna séu góðir hlutir að gerast og gott að þetta mál séu höfn og einmitt tek undir hrós til skipulagsstjóra líka. Þannig að ég tek mér það bessaleyfi að sérstaklega undirstrika það enda tel ég það mikilvægt og þetta búið að vera ofboðslega langt og strangt ferli sem að margir hafa komið að og ég bara glöð að sjá því að það vera komið í höfn núna. Bæjarfulltrúi Hilda Jana Gísladóttir. Lokið máls sínu. Orðið laust. Sem fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs, þeir sem geta samþykkt þetta deiliskipulag og umsagnar gefur merki. Það eru 11. Takk fyrir það.